başladı. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Turbo Racer oynayacağız. Öbür videoyu inşallah silmiştir abi. Çünkü ses duyulmuyordu, kulaklığı takmamışım, unutmuşum. Yani abim unutmuş takmayı. Her zaman abim takıyordu. Turbo Racer oynayacağız. Güzel ya. Bu arada niye böyle oldu ya? Sinirli oldum. Turbo Racer'a girdik. Bu sefer ben buzumu alacağım. Yavru buzum. Yavru buzumu aldım. Yavru buz. Benden çalıyorlar ama her zaman. Çalamaz ki. Neyi benimki vurmuyor? Vuruyor. Herkes de buz olmuş. Şöyle bir uçalım arkadaşlar. Benim uçma özelliğim var. Bitti. Biz bu sefer doğa mıydık? Doğadık. Şu güneşler turuncu görülüyor. Doğalarda yeşil görülüyor. Ben doğadım bu sefer. Güneşler kaybetmiş çünkü burada 2 olursa kaybederler. Burada 1 olursa kazanırlar. Ben biliyorum arkadaşlar. Hep de biz kazanıyoruz. Köpe. Rıfkı X'de büyüdü. Arkadaşlar benim aslında çok hayvanım var, göstereyim mi? Hayvan yeri. Bu kadar hayvanlarım var arkadaşlar. Bazılarının ismini koymadım.
Bunun adını Kromi koydum. Sü. Okan kral. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı ve hoşça kalın. Yaz abi.